Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕмӕ ракетон ӕфсӕдты 8000 ӕфсадгӕнӕгӕй фылдӕр бацархайдтой ахуырты. Ацыдысты 30 полигоны, сарӕзтой дзы ӕфсӕддон ӕхстытӕ, уӕларвмӕ суагътой электрон ракетӕтӕ. Ахӕм мадзал ацыд сӕ кӕронбӕттӕн фӕлварӕны размӕ. Ракетӕтӕй ӕхсджытӕ ӕмӕ артиллерийы кусджытӕ бакуыстой нырыккон зынгӕхсӕн хӕслӕвӕрдтыл мотоӕхсӕн ӕмӕ танкты хайӕдтимӕ. Ахуырты спайда кодтой ӕфсӕнвӕндаг эшелонтӕй. Ӕфсӕддон техникӕйы фылдӕр хай та акодта марш. Ахуырты кӕронбӕттӕны ракетон комплекс «Искандер», «Бал» ӕмӕ «Бастион-ӕй» реактивон системӕтӕ «Торнадо-Г», «Ураган» ӕмӕ гаубицӕтӕ «Акация», «Гвоздика-йӕ» акодтой ӕхстытӕ. Ӕдӕппӕтӕй бакуыстой ӕфсӕддон техникӕйы 3000 иуӕджы Астраханы, Ростовы, Волгограды областы, Краснодары, Стъараполы крайты, Цӕгат Кавказы регионты ӕмӕ Хъырымы полигонты. Ныртӕккӕ стӕм артиллеристтӕн арӕзт полигоны. Нӕ командӕгӕнджыты амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ аразӕм ӕфсӕддон ӕхстытӕ. Абон реактивон артиллеристы сӕйраг хӕс уыд мӕнг знаджы ӕцӕг рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй акъуырын. Ӕхстытӕ арӕзтам дӕсӕй дыууын километры онг. Нӕ ахуыртӕ цыдысты куыд дӕлвӕзы, афтӕ хӕххон уавӕрты дӕр. Нӕ размӕ вӕрд хӕстӕ сӕххӕст кодтам иттӕг хорз.